sponsors kay kakatamo pong misa, Legion of Mary, Children of Mary, CWL. Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Bless, and Christopher Apimwar, Richard, Paulo, Rain, and Ricardo Giao, David family, Jose and Juliet Rivera, Joel and Ann Inco, Josie, Jack, and Jimmy Inco, Nicolas and Ami Sikat, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jen Castro, Jess and Meli Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Rodel and Jinky Manyalak, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalyn Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lizel Zapanta, Edgar Gatus, Primitivo Ponce, Arturo Sr. and Christy Torres, BNP Choir Family, Adolfo Garcia, James and Elisa Santiago, Clarita, Clarice, Ann Marjorie, Esrelita, Angelica, Maybelline, Heidi, Mark Jessel, Herbie, Jonalyn, Francis Gilbert, and Mariposa Mahia, Danilo Santiago, Sikat Almario Family, Winston, Jenna Whaley, Midel, Ashley Maisi, Aidin Lopez. Wedding anniversary, Dr. Clarice and John Makaspak, Rodel and Jinky Manyalak. Birthday, Lizel Bitog, Serapin Mendoza, Alaya Bril Tua, Adriano David, Ken Chris Giao, Virginia Liwanag, Enrico Pineda, Natividad Kayanan, Cristel Sahagun, Rose Dice, Maria Remedios Angeles. Safe Travel, Adrian Mendoza. Para king makapasubaling kayadwanan di Paul and Albert, Patricia Ann Parico, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise Elerish Yatnes, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Rona Ubarde, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Marie Hazel and EJ Valentino, Joseph Emilio and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Divi and Irene Remedios Venus, Rizalyn Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Neil Arlene and Ferdy Nuki, Lita Manarang, Abner Eugene Gosum, Governor Dennis Pineda, Vice Gov Lilia Pineda, Eliza Joy Sason, Claire Cassandra and Marie Chloe Mahia, Michelle Pauline Deirit, Eileen Gonzalez, Jay Christensen and Estela Marie Ocampo, Patrick Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Inco, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Johnson Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Chris Charing, Kristan and Jessalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Conrado Bisda, Minerva Concepcion, Charmaine Carissa Marie, Ronilo Jennifer and Rain Jasper Bisda, Cecilia Cruz, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, J. Sibon and Mylene Bitog, Martin and Jem Palo, James Benedict Layog, Betty Ong, TJ Castro, Randolph Latore, Patrick Miguel Bisda, April and Aliana Marie Kayanan, John Mark Abarde, Alfredo Alicia, and Anika Kayanan, Rosario and Eduardo Gilas, Chit Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak,
J. and Chi Carreon, Mark Henner and Cherry May Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Aldrian Aaron, Eliza Rose Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatus, Ralph John Romel, Ramil Rodenel and Raymar Manlutak, Florentino and Melba Suba, Larry Garcia, Jeffrey Kauleng, Froilan Dalit, Precious Elayano, Bobby Albertiano, Maria Gueco, Roman and Miracle Justimbante, Nicasio Gueco, Dionisio and Rodolfo Cuenco, Celia and Bisel Borlongan, Cisara Giao, Brastel Pangilinan, Joy De Leon, Jonel Calma, Norbert Joseph Garcia, Gabriel Ensalenga, Ronald Flores, Ezequiel Manayag, Leander Archie Rabano, Lito and Chona Manuyag. Paraking Malagwang Kapaldananda, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Misetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Enedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificación Gosum, Sita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusong, Lucia Infante, Ines Torres, Zacchesius Meneses, Lucia Flores, Evelyn Santos, Marcing Lagman, Johnny Manyalak, Louis Gosum, Josie Inco, Edward Manlutak, Jordana Misetti, Gabriel Raganesi, Akiko Chokamoto, Araceli Valerio, Josepina Calma, Jose Castro, Leonardo Cayanan, Luis Encorazon Bisda, Flora Tambalo, Ken Rosal, Rosario Gilas, Norberto Bartolome, Edgardo Gigante, Angelita Dabu, Irene Usman, Dolly Miguel, Alfredo Morales, Maria Gresita Santiago, Romeo Lasco, Grace Cancio, Paul Castro, Miracle Justimbante, Jaira Magtoto, Elena Lacson, Antoinette and Maria Tuason, Among Raul, Bishop Elmer Macalino, Richard Alpio, Alfredo Serrano, Danilo Santiago, Jairiel Bert Kubakub, Carlos Arman Mark. Para King Kapayapan ding Kaladwadi, Romeo, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Sr. and Jr., Ernesto, Alfonso, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Pelino, Salome, Jose Sr., Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Osegiao, Dr. Benvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Proilan, Quintin Sr., Quintin Jr., Valenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cresteta, Antonio, Maria,
Emerenciana Marcial Trinidad Roberto, Miri Hilda Lebrada, Lorencio Reynaldo Nenita, George Torres, Antonio Victor Damasa, Cosme Marcelina, Carmelita Noel Takeshi Nestor. Hilarion Cristina Roberto Nestor Jess Pascual Mary Josephine Efren Hilda Encarnacion Ernesto Benedict Alan Maria Roberto Nemerato Benito Glenn Juliana Segundina Chodoro Sr. Joel Pedro Francisca Dominga Salvador Raimundo Maxima Francisco Sr. Carlito Catalina Primo Mario Lucia Estela Roxanne Archenico, Oscar, Gilbert, Jerry, Matias, Carlito, Catalina, Primo, Mario, Lucia, Estela, Roxanne, Juana, Nicole, Carol, Carmelita, Elpidio, Virginia, Marcelino, Ruben, Arsenia, Amparo, Rolando, Magdalena, Francisco, Abelardo, Rita, Antonina, Eugenio, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Emmanuel, Abel Sr., Abel Jr., Rosita, Nathaniel, Orit Obstin, Arsenio, Maria, Marciano, Estela, Marlon, Violeta, Jaime, Kiel, Harbin, Renato, Maria, Isidro, Erico, Mariano, Among Rustico Cuevas, Maria Kerubin, Prisciliano, Antonio, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Sr., Saturnino, Chari, Rapi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Sr., Ignacio, Homer, Feliciano Sr. and Jr., Modesta, Erlinda, Permina, Pedro, Marcial, Godofredo, Alfredo Sr., Teresita, Reynaldo, Elena, Adoracion, Serapin, Rosalinda, Victoria, Marcelino, Justin, Ernie, Mirna, Pablo, Elpleda, Paulina, Felipe, Paul, Christian, Vincent, Philip Vincent, Macario, Feliciana, Nicolas, Apolonia, Herminia, Hermihilda, Pablo, Victoria, Felipe, Marivic, Antonia, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Nestor, Eulalia, Irene, Cecilio, Aurea, Josie, Honorio, Arcadia, Opelia, Arsenia, Jerry, Danilo, Eopriciana, Cesar, Consuelo, Christian Joshua, Cynthia, Lilian Rolando, Bernardina, Benvenido, Junjun, Mateo, Maria, Pablo, Francisco, Nicasio, Lydia, Roberto, Alfredo, Barbara, Isidoro, Segunda, Esteria, Nicolas, Valencia, Aldrin, Benji, Simang, Bebeng, Endong, Esong, Rolando, Cynthia, Lilian, Felicidad, Eduardo, Delphine, Tita Tixon, Carmen, Pilomina, Marcelo, Serapin, Milagros, Antonio, Marcelo Jr., Candido, Patricia, Tiborcio, Pasencia, Felipe, Primitiva, Remio, Juanita, Luciano Sr. and Jr., Efren, Elizabeth, Santa Ana, Leonardo, Suset, Marvin, Cordero, Marlin, Corazon, Rolando Sr., Trinidad, Wesley, Maricoña Jr. and Sr., Maria Socorro, Eduardo, Marites, Virginia, Daniel, Isidro, Gregorio, Maxima, Martin, Dominga, Emmanuel, Andari, Gloria, Jaime, Fermin, Placida, Salome, Soledad, Rosalina, Teodolfo, Dominador, Virgilio, Teresita, Gabriel, Montoya, Natividad, Ropino, Felipe, Encarnacion, Demetria, Elano, Zenon, Sian Ray, Domingo, Lais, Feliciano, Victoria, Danilo, David Sr., Almasita, Father Bong Gopez, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Miguel, Marisa, David, Maria, Juliana, Among Damaso, Jessie, Apolonia, Elena,
Altarejos, resting Carling Berting Rosario, Alister Suris, Oscar Tim Mox, Regina Alejandro, Guillermo Rosario, Pablo, Josefina, Elizabeth, Restituto, Remedios, Lydia, Rosario. At ding maldang kaladwaking purgatorio, lalong-lalo na ret ang ala ng makaganaka karela.
internet. Sinyalan mo ko sa sabihan ko rin.
Anting meto nga pamilya, miti tamo king lagyo ning ipa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Amen. Ing grasya ning ginutamong Yeso Kristo, ing lugod ning Dios, ating pamakisan metong ning banal na Espiritu mantabe kay kayungan. At kay kaan timurin. Pakamalan kong kakaluguran kaniti pong aldo pagmasusyantaya, ing aldo ning kebayta ning katamong Nuana Virgen Maria. At kaniti muna mangaldo pagmasusyantaya, ing kapigaganakan, ing anibersaryo king koronasyon kanonikal, ning katamong patulunan, ning lalawigan kapangpangan ning Virgen de los Remedios. Pasalamat tamo, king regalo ning Dios, binyene kay katamo ing sarili ng Hindu, ban maging Hindu tamo. Pasawop tamo kaya, ban kaniting kakarina ning luwa, manatili tamong tapat, king kay katamong kayausan, king kabanalan, lipat daring kay katamong kasakitan, at mabayat a pagdalanan. King katahimikan da rin kaya katamong puso, ganakantala retang dakala pinandit, amila ko tamo kapanayan, karing mangaya pabaging sidyana ning Dios kaya katamo. Karetang dakala pinandit, ay tamo ikiting mangayap, abage, apigkalub, pagkalub at ipagkalub na paning Dios kaya katamo. At karing dakala pinandit ay pinili tamo nga liidake, reting mangaya pabage, lalong-lalo na karing taong pakakalulu at mangailangan. Manyawad tamong sikanan, ampon kapatawaran. Ikang alingwan kang Mariyang maluka mong alipan, Gino pakalulo. Gino pakalulu. Ikang katuparan ning pengako na ning ipakang Abraham at karing sablang lahina, Kristo pakalulo. Kristo pakalulu. Ikang linilong kang Maria ban maging dalan ning pangaligtas ning tao king kasalanan, Gino pakalulo. Gino pakalulu. Ing Dios sa mayupayang tutupa kaluluwa na katamo, at king pangapatawa da ring kasalanan tamo, iuli nakatangan sana, king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Mata sa banwa at kakayahan ng taong kayang kaluguran. Tumayan na kamaramalan, nakasasampan, nakapaligayan, Pasalamatan, nakapawingin marabon, ligaya. Inuwi
kamata sa banwa at kapayapaan, karing taon kayang kaluguran, ligaya king Diyos, king kamata sa banwa. Kasalanan niya ato. Kilala ko, kasalanan niya ato. Kamata sa banwa at kapayapaan, karing taong kayang kaluguran, ligaya king Diyos, king kamata sa banwa. Manalangin tamo. O Ginong Diyos mi, kapamilataning nuan na Virhen Maria, pepakit me ke kami ngalimbawa ning meto nga talatuki, at tapat ka rin nga mano ning biye. Ibuklat mo laring puso mi bantanggap king makaligtas mo nga mano, ban kanita king kapamilataning upaya ning banal Espiritu, makapagsalitaya ke kami karing biyemi aldo-aldo, lalon papamayutputan na kami, karing bunga at dakalapupol ning kabanalan. Itiadwan mi ke ka, O Diyos, king kapamilatan ng Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyempon magari kambe mo, king kami tunganing banal Espiritu, Diyos manggaman king alanganga. Amen.
Pamamasang ibot, king libro ng sirak. Kanitang anak ko pa, bayo ko miglakbe, karing panalangin ko, tuliran kong inyawad ing kabyasnan. Kingwal ning templo, ya ing adwan ko, at ya ing pagtulapan ko, ang gaking kapupusan. Iba't king pamanyampagan na, ang gaking pamika malulot ng bunga ning kayang ubas. Yan na, ing katutula ning puso ko. Ding bitis ko, tinuntun laking dalan amatulid. Ding bakas na, ilang tutukyan ko, iba't kapaking kabayangnan ko. King pamitingid kong bagya, kimbalugbog ko, yan na, ing tinggap ko. At kaya, may katuklas kong dakal abelwan. Salamat kayo, ikwa kong sinulong. Paligayan ke ing minye kabyasnan kanako. Matibe king lub ko ing tupad king kabyasnan. Masapsap kong pigagap ing mayap at kapilan man eko mipakarine. Yung ke kayo ing kaladwa ko, at king kalinisan, at tuklasan ke ing kabyasnan. Kay bat keng pilsintan, iba't pa king kamumulan, ngeni, nako mi painggulutan kapilan man. Kay bat keng pigimbutan, tuklasan, king kabubusalan ning pangataw ko, ngeni, ikwa keng kimtan, ing metong amayap apibandyan. Bilang ablas king Gino, pigkaluban na kung metong adila, agamitan ko, king pamidalit ko, king kapuryan na. Ing amano ning Gino. Salamat, King Diyos. Di nga mano mo, Ginoo, Espiritu lat bie, Espiritu, Espiritu, Espiritu lat bie. Ing batas ning ginuganap ya, babiyayang panibayong biyeking kaladwa. Ing tuntunan ning Ginoo matatagya, king taong alang balu, kabias na ning babiena. Ning kautusan ning Ginoo matulid la, king puso ning tutupad karela, babyelang tula. Ing yuyutos ning Ginoo malino, babyesala karing mata. Di nga mano mo, Ginoo,
Espiritu, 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 laot bien. Ing takot king Ginoo, dalise, at manatili kapilan paman. Dingatul ning Ginoo, pawalang katutuan, at makatuliran langan. Di nga mo Ginoo, Espiritu laot bien. Espiritu, Espiritu, Espiritu laot bien. Pibuburian lang may gitpa, king ginto. May gitpa king dali se diling ginto. Di nga mano na may gitlayo mo, kesa king pulot panilan. May gitpa king pulot panilan, akaya kwa. Di nga mano mo Ginoo, Espiritu laot bien. Espiritu, Espiritu, Espiritu laot bien. Di nga manong mayayagkas, karing labi ko. Ing sablang sisibol king puso ko. Parati lasang makaibiyetula keka, o Ginoo. Kana kong tula at talapan at bus. Di nga mano mo Ginoo, Espiritu laot bien. Espiritu, Espiritu, Espiritu laot bien. Di nga mano mo, Ginoo, Espiritu lahat bien. Espiritu, Espiritu, Espiritu lahat bien. Pamamasang ibat, king sulat ng San Pablo, king kapulungan, karin Galacia. Inyang miras na, ing mituldong panahon, ing Diyos tinubod ne, ing anak na. Mi baytyo king metong ababay, mi baytyo king sakop ning batas. Bana lang at busan, ding sasakupan ning batas. At banang katamong papaglarian, mayampon, antimong anak ning Diyos. Bilang katibayan, king ikayo anak na kayo. Ing Diyos tinubod ne, ing espiritu ning anak na, karing puso tam. Ing espiritong mamaus kayo, Aba, nga nawari, tatang. Iti ing makapalyari, king ikayo anak na kayo. Nakayupin alipan pa. At nung ing Diyos, gewa na kayong anak na, ibyena naman kaya kayo, ing sablang mangain tulid, karing anak na.
ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Naniyaing Birhen Maria, ami sinupking amano ning Dios, at mikunam kaniti, king kayang puso. Alleluia. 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 Ingino mantabi ake kayo. Hamamasaking maya pabalita. Kasalukuyan na pang magsalitang Jesus, karing dakala tao. Inyang dinatangyay mana, ampon ding kapatad na. Maninaya laking luwal ning bale, at burireng buringa kasabi sa guli. Ating sinabi kaya, imayo po ang ponding kapatadiyo, at ilulwal at burira kayo nga kasabi. Dapot ketang taong sinabi kaya kanita, nga nang mekibat Jesus. Ninuing imaku, ninuing kapatad ko. Tiruning gamat na karingalagad na at nga na. Orendeng imako at kapatad ko. Ninumaning tutupad king kaburyan ang ipakong at syubanwa. Yaing kakong kapatad na lalaki at kapatad na babae. At imako. Akamalan kong kakaluguran, ing maya pabalita ning Ginoo. Iti pong banal na misa, parikilya lalong-lalo na kareta pong eme kapakyabe king kapag masusya na ning anibersaryo ning canonical coronation aning kikatamong banal na patulunan ning Virgen de los Remedios nandin pong meganap alas 5 ning abak karin king Lubao. Pota po ako kutang iyo, ba't po ngeni kenyang Lubao meganap king kikatamong canonical coronation. Ing peka mo muna pong sangkan, may paintagon po ing host na po is
ing bikaryato na puning San Agustin, kay bandaya po keng Lubao. Pero yung pekamaragul pong meging sangka nung bakit ka rin niya pumidala, uling pong ngening banwangay ni pagmasusyanin ning kaya katamong arkidiocese, ning buong lalawigan Kapampangan, ing 450 years ning panyatang ning Kristyanismo, king kaya katamong lalawigan Kapampangan. At minunayang dinatangini, king pisambaning San Agustin, king Lubao. Karinya po minunang tinuklo at mitataging kasalpantayan ng Kristiyano at Katoliko, king kaya katamo pong lalawigan Kapampangan. That's why we celebrated it, King Lubao, nanding abak. Ing original ko pong plano para kaniting kagat panapunan na ini, i-replay kaya mo po sana, ita pong homily ng Bishop Dong, lalong-lalo na para karetang eme katuki at eme kapanalbe, ketang kapag masusyanta mo po nanding abak, o nga niya pong belikan ke, inorasan ke po, 22 minutes siya po itang homily. Makalunos na ko man po. Pero ako po migagan na ka. Kapit na ya pong oras sing ka na akong umilyang yan eh. Bitin niya pala itang kangapon dong. Maging makuyad ya mo po yung kikatamong maging pamigunam kaniting kagat panapunan iti. At kaniti pong kapag masusyan, bustan niyo pong turo ko pa mo sa guli at ipresenta ke kayo ing peni bata niting kapag masusyan tamo kaniting aldo. Ingaldo ning kebaitan, the nativity of Our Lady. Pero bayo po ita, buri ko pong linawan ning meto nga bagi. Kaniting aldo, mitago na ka-fiesta ning kebaitan ning Nuana Virgen Maria, pag masusyanin ning buong lalawigan Kapampangan, ing anibersaryo ning canonical coronation. So mas matas siya po yung celebration tamo king canonical coronation, ing patulunan tamo ning Virgen de los Remedios, king ka-fiesta na ning Nuana Virgen Maria. So yung kaya katamo pong kapag masusyan ngening aldo, imbes na makaparikilya mo tungkol king kebaitan ning kaya katamong Nuana Virgen Maria, tungkol yan naman king solemnidad ning Virgen de los Remedios. At kaniti pong aldo, ing mabilog a Santa Iglesia king mabilog a yato, mabilog a simbahan katolika, pag masusyane ing kebaitan ng Maria, may git kumulang 1,500 years ago. So mga around 6th century pa mo po, pag masusyanan ning Santa Iglesia, ing kebaitan na ning kikatamong Nuana Virgen Maria. No karin niya ibat, ing kapag masusyan tamo ngay ni. Ibat tayo ing kapag masusyan na ini, karing kapatad tamong Kristiyano king silangan, Eastern Christians or Eastern Church. Ewari po, pag masusyan taya, ing pangakaglina ning Nuana Virgen Maria, kapilan? Kapilan po yung Immaculate Conception. December 8. So mamilang kang siya mabulan pabalik, siya mabulan kayari na nita, siya mabulan kayari na ning December 8, kapilan? September 8. Inya atin tamo po ngening pangabait ning Nuana Virgen Maria. Kalupan na ning kapag masusyan king pamikatawa ng tao ning ginutamong Yesukristo o Annunciation king March 25. Anya mi panganak ya pag masusyan tayong kapanganakan na king December 25. Eko pumigaga na ka. All our celebrations here are logical. Maybe not historical and particularly chronological. Sakto lang nung kapilan na talaga may bait. Pero we have very deep reasons bakit pag masusyantala. Alayo po king Biblia at baluan niyo po, ako pumanas sa kitalog. Impong kapag masusyanta mo king aldongay ni, alayo po king Biblia. Alayang binanggit ing Biblia tabo nung kapilan. Yami ba iting kaya katamong Nuana Virgen Maria? Alayang sasabihan, nano man tungkol ka rin. Dapat kaya katamo pong Katoliko at ini po yung burikong pakatimid mo naman kaya katamong Katoliko. Ikatamong Katoliko, aliwa mo naman ing Biblia, ing panibataning kaya katamong kasalpantayanan. Dapat ing Biblia pamurin ing pekasentro at pekapamantayan ning kaya katamong kasalpantayanan. But the Bible does not exhaust all the contents of our faith. We have the scriptures, the Bible,
and the tradition. Buri ko pong maging malino kaya katamong Katoliko ini. Uling panedang babato kaya katamo. O ba't mo kayong Katoliko? Nanong pangawan nyo? Alangan king Biblia yan gagawan nyo. What to sabihan nyo? Bakit? Uling ala naman ngan king Biblia, ing tuturunan ng Santa Iglesia. Bakit? Simple mong kasasangkanan. May pakaili kayo man king sangkan. Bakit? Minunaya pa ing Santa Iglesia, bayo ya may buo ing Biblia. May pakaili kayo man po. Yan ing katutuan. Bayo la pa man may compiling Bible, at suno ring obispo tamo. Tandaanan tamo po yan. Tuturo na la ring apostol, alayo pa man ing Biblia. Pa man may buuing Biblia, tuturo na la ring apostol. Inya dapat malino kay katamo, kukot nanda katamo, nanong upaya yung interpreting scriptures. Simple mo. Minuna kay paking Biblia. Kami ing mag-compile king Biblia. Budi ko pong maging malino kay katamo ini. Pota po, ala na akong pamikatagon, ban ituro kay katamo ini. So, nino ing istong tao, ban mag-interpret king Biblia. Deng sinulat king Biblia at deng may-compile king Biblia. Nino reta, ding Katoliko. Kangkot na nyo po rin kapatid tamong born again ng pong iglesia. No karinde bating Biblia, kareng Katoliko. Yan po yung apag maragol tamo. Amen? Buri ko pong maging malino, kay katamo yan. At ini pong kapag masusyan tamo, sasabihan ko po nandin, alayo king Biblia. At in tamong misulat, abatayan na ausan tamong Proto-Evangelium of James, o First Gospel of James, o mumuna ng Ebanghelyong Santiago. Sinulat nening meto nga talatoki ng Jesus, Kristiyano amilag yuan Santiago, pero aliwa po iniing kaya katamong patulunan i Santiago Apostol. Kaniting sinulat na niting Santiago ngayon nga naking sinulat na, isan taana at isan wakin, menalangin lauling elami kayanak, lipat na ning karelang ketwan, at kayari ning karelang panalangin, pigkalubne ning Diyos karela ing karelang adwan, yapining nuan na Virhen Maria. Ing burina mo pong sabyan, simple mo. Alayang aliwang tutulduing kwento ngayon nune mo ing katutuan, aing Diyos, menigo brane kimbiena ning Virhen Maria, bayo ya pamibait. Ita mo po yung simpleng katutuan at tutuldo na nini. Pota po kutangi o talayo king Biblia. Taya po inabe ka rin, uling mo muna aliha historical, malino rin peni batana. Pero kitang makasulat ita, malino makasulat, abayo ya pamibaiting Birhen Maria, manigo brane ing Diyos king biena. Sa sadyana ni. Isa Agustin, panening tatayid ing kapanganakan ng Maria, king obra ning pamagligtas ng Kristo. Agyaga na katamong San Agustin na tumula at sunlag king sala ning pangabait ng Maria. Nga nang San Agustin. At palagay ko po, kang San Agustin niya ibat ing meto nga sikat tamong kantang kapangpangan. Uling nga nang San Agustin tungkol kang Maria. Sulu na ka ning meto lelangan. Ika Maria, ing bulaklak sari king legwan. Nung keno sinibot ing maulang liryo. Lili, yapi ni Jesus. Kapamila taning pangabait mo Maria, nga nang San Agustin, mi bayuya ing ama naming kasiran, ibat karing mumu naming pengari iadan ng poy Eva. King makanyan pong paralan, pakamalan kong kakaluguran, malyari tamo pong lawan, ing balang bingot ami babait, karing ke kong anak kasesesen, karing kayanakan, magaral at magnasang mabiyasang kayanakan, akakit tamo karela, ing bayong kapanayan, bayong pag-asa, amabiyeking yato. Ing lugod daring miyasawa, api buklod ning Ginoo, pawagana ing pamagligtas, at misusundong pamaglalang ning Ginoo king yato. Ikayo pong pengari, papakit yu kay kaming anak yu ing kapanayan, pag-asa kaniting yatong kapno king kasiran at kasalanan.
ing meto nga bayong bait a bingot, ing meto nga bayong bait a bingot, ing metong ayanak, at kayanakan asisibol king biye, tandaya, king ating bayong yatong makapanaya kay katamo, bayong yatong lalalanganan ning Gino, yatong mitmo king lugod, kapayapan, kanawan, yato tamong pangarapan. Akit tamo nga nini, king banga bait, at pangatao na ning Nuana Virgen Maria. Nung i-Jesus, ing lupa ning lugod ning Dios, i Maria naman ing magpawaga kanini, at magpauna kanini, yang manatad king balita, ating manayang masalang bukas, kay katamongan. Nung i-Jesus, ing kaligtasan na daratang, i Maria, ing makapaunang aslag, ning bayong bukas. Kalupad na puring sarili tamong birthday, kaya katamong pagmasusyan. Matula tamo po kaniting Aldo, paulining pangabait ng Maria. Antina ning masaya tamo karing sarili tamong birthday, pauli na ning regalo ning biye, at regalo ning bayong biye, ami biye pasibayo kaya katamo. Masaya tamo king pangabait ng Maria, pauli ng Maria, aki kilala tamo ngeni, that the best is yet to come in our lives. Atin pangdarat ang mas masanting, mas mayap king bietamo, nanumaning daralanan tamo ngeni, the best is yet to come. Anya banwa-banwang pagmasusyantaya, ining Aldo nga iti, sana miraragdaganing kaya katamong kapanayan, kapibabatan tamo, king pamanenaya, king meto nga mibabait tabayong biye, para keka at para kanako. Kabang darawon tamo po yung hanggang kapurian kang Maria, kaniting banalamisa ngay ni, adwan tamo kaya, ing ilapit na katamo pang lalo king kayang anak Jesus, banlipat da rin kasakitan tamo, agyu tamong sambaking Diyos, amag kalub king peka malala makapagnasan, daring kaya katamong puso. Nga tamongan makapagkanta, Sulu na kaning metolelangan, ikaing bulaklak sariking legwan, inyapin mo, meto ketawan, dururup king kekang kabanalan. O induning Diyos, malunos ka sa karening alipan mo, patawat ko po ke kaming indu, Virhening pakalulu. Talakad tapong ngeni, at kambe ng Maria, kambe daring sablang sasal pantaya king mabilo gayato, ipasyag tayang ening masikan, ing katamong matibe kasalpantayanan. Sasalpantaya ko, King Diyos sa mayupayang. tuto, lila lang king banwat yato, at kang Heso Kristo nga nakabugto nga ginuta mo, tingagli king upayaning banal na Espiritu, ibait kang Santa Mariang Birhen, linasalalam ng upayang Poncio Pilato, mipako king krus, mete at mikutkot, tinipaya ka ring mete, king katlong Aldo, sinubliyang mebye, pepay tasya banwa makalukluk, wananin Joseph pang mayupayang tuto, ibat ka rin magbalik yan naman keti, panmukong ka ring mabye, ampong mga mate, sasalpantaya ko king banal na Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisa makding santo, king pangapatawa da ring kasalanan, king pangasublirang meding mete, at king bielanganga. Amen. Ngining parangalan tayong Nuana Virgen Maria, induning ginutamong Yeso Kristo, maniga po tamo king pakalulo ni ngapong ginuban kanita, antimonong makanano yang dinatang king yato ban manatad king maya pabalita karing pakakalulo, at pakayap karing pusong palpikasalang sisisi. King panahon tamo naman sana, magdalayang kaligtasan karing sablang at suking pamangailangan at kakaluluan. Nga tamong manalangin, Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ginoo, pakiramdaman mo kami.
king banal a kapulungan, ban maglakbe tamong miyabe-yabe, miyagape, alang makiuna at alang mitatawli, king metong mong dalan, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakaramdaman mo kami. Para karing balugbog ang makiramdam, ban kawangis ning indong Birhen Maria, ding puso at kaisipan tamo, mibuklatla king pamakikramdam karing aliwang tao, alang makapaunang pamanusga, manalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para king kalam ning pamagsalita, ban mi kasika ng tamulog, kaniting pamakalagbe ning synodo, magsalita kang bening laya, katutuan at malasakit, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para king meto nga banal a kapulungan, ama magmasusi, ban ing pamaglakbe tamong abe-abe, manalumpakan niya king abe-abe, pamakiramdam king amano ning Diyos, at king pamisulusulo, king Eucharistia, king pamisan metong ning balayan ning Diyos, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para king lamitan tamo king misyon ng Kristo, ban king pamaglakbe tamo, abe-abe kaniting synodo, dagul tamo king dake tamong responsibilidad ning misyon, at makipagkatiwala kaya katamo, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Iabetala naman po king kakatamong panalangin, deng sablang kakaluguran, deng sablang kakilala, deng kamag-anak tamong magkakasakit king biye. Retang mila ko nakapanayan, detang mila ko obra, etang mila ko king karelang tuknangan, detang makabayad karing karelang kakulangan. Ipanalangin tala king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. King kataymikan da rin kaya katamong puso, adwan tamo king Diyos, ing pia kamalala makapagnasan, ing kaya katamong biye. O Diyos, santungan mi at sikanan, pakiramdaman mo laring panalangin ng banal mong kapulungan, uling ika mismo yung panibataning sablang debosyon, at ipagkala mo ipanalangin mi, king ding adwan mi king kasalpantayanan, tune mi sanang akamtan, at pagkaluba na kaming matibe kapanaligan, lalong-lalo na king oras ning kasakitan, iti adwan mi kapamilata ng Kristong Ginumi. Amen. La
Hindi po abe-abe tapong talakad, ban parangalantaya, in kay katamong Nuana Virgen Maria. Tukulok tamo po. Dempong mengoro na tamongin ni ilapin po rin kakatamong kapatid, Sister Remedios Trellorasa, Sister Abelina Santiago, Sister Remedios Nirik.
Manalangin kayo kapatad, baning kanakot kay kayong daon, matanggap ya arapaning Diyos, ipang lubos mayupaya. Tanggapan saning Ginoo itindahon karinggamat mo, king ikapurit kaligayan ng kayong lagyo, king kaya katamong kasaplalat ng mabilog ng Santa Iglesia. O Ginong Diyos, balikdan mo lang mit mong lugod ringay na daraon mi kambering pasalamat ming puso. Kaniting kapigaganakan kang Nuana Virhen Maria, indua talatukining anak mo. Ipagkalumusan aking kapamilatan dareting kalam, ing tanggap kaming labis-labis sa grasyam pon kabiasnan. Uling deti e nalapak yabutan ning sikanan mimo, antimong tao. Itiadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ing ginuman tabeya ke kayo, At kekaan timurin, yat nayo ring pusoyo. makayat nano king Ginoo, Pasalamatan taya ing Ginoo a Dios tamo. iti karapat dapat at matuli. Tunepin karapat dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing puryan ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, o Ginoo banalay pa, Diyos sa malugod at maganaka, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ingin dunay Birhen Maria king ligaya na, tunepin mayayaw siyang nuan, uling pengaglining anak mo, king kalinisan ing sepupunan. Dapot laluya pang nuan uling antimong metong at talatuki, ni nga manong mi katawan tao. Masigasig ng pagkapilitan na baluing kekang kaburian at tapat na iting tiparan. Ulinita kambering sablang kororing angeles karin banwa, daralit ming kekang ligaya, layo na magmakyabelang tuknang babye kapurian keka, at ngamingan kakanta. Banal, banal ka, O Ginoo. Banal, banal ka't mayupayang Diyos. Bituyay banwa, bituyay yato, ikeka igaya. Pupurian da ka o banalay pa, parati mo kaming antabayanan king pamaglakbe mi ke kabaning biye. Pupurian mi yan naman ng anak mo, Yesu Kristo at Shabusalmi. Pauli ning lugod na ke kami,
titipuna na kami king banala pami sulusulo, palino ne ke kaming banala kasulatan, at pipiraswane ing tinape, antimoing de patana kanita, para karingalagad na karin king Emmaus. Inyangeni panigapumi ke kao malugod ampon mayupayang ipa, itubod me ing banal espiritu mo banlukuba na lareting tinape ampon alak, kanita magawalang katawan ng pondaya ning ginuming Hesu Kristo. At tatandanan mi pa kanitang benging bayu yalinasa, mi dinaw ning biyena para ke kami, kabang kasulo na laring disipulo na kingapunan, kinwane ing tinape. Pepasalamata na ka at pinuri, piraso na ing tinape at tinwang ne, karing disipulo na at ngana. Kuanan yeti kayo ngan at mangan kayo kaniti, uling iti ay kanakong katawan, amidaon para ke kayo. Kay ba't ni nga punan, kinwaneng kali sa mipnong ala. Pasibayo na kang pepasalamatan at pinuri, dinwang ning kalis karing kayang disipulo at ngana. Kuanan yeti kayo ngan at minum kayo kaniti, uling iti ay kalis ning daya ko, ing daya ning bayo po nalang hanggang tipan, ami bubu para ke kayo at para karing sablang tao, banket abi patawaran laring kasalanan, daptan yuiti, king pamigagana kayo, kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan, ing kawakasan, ing panahon, datang yapa, ing kawakasan, ing kawakasan. Inyangin o ipanglubos banal, pagmasusyan miyeng pamigaga nakakang Kristo ng anak mo, king kapamila taning pamaylas sampon kamatayan na king krus, de lakit making ligaya ning pangasubling mebye, at liklok making ligaya king wanan mo. Ang gana po tang datang yang pasibayo'y Kristong ginumi, papasyag miyeng maulang dapat ning lugod mo, at darawon miya ing tinape ning biyamuan kalis ning alanganggang kaligtasan. Balikdan mong mitmong pakalulo iting pamagdaw ning banala kapulungan mo. I Jesus, iya mismo ing miyayain king sarili na. King kapamila taniting sakrifisyong penibala na kaya kami. Bubuklat na ing dalan papunta keka o ipami. O Diyos sa ipaming mapamakalulo, ipagkalubme kaya kaming banal espiritu ning lugod mo, ing espiritu ning anak mo. Ban mabilang kaming ngenyempon kapilanman karing anib ning banal kapulungan mo, ami sulu-sulu king katawan ng pondayana.
Pagamwa mo mikeka, ibayo mi king sala ning maya pabalita ing banal a kapulungan mo, keti king Arkidiocese ning San Fernando, lalong-lalo na keti king parokya ng Santiago Apostol. Pasiknangan mo yung buklod ning pamisan metong ding talasal pantaya ampon pari. Bankambe ng Francisco ing papami, i Florentino ing obispo mi, at ing mabilog a kapamisanan ding obispo, sunlag yang masala ang timong waganing pamisan metong, at dala ning kapayapan, busal ning yatong gagabakan ning pamisagsagan, at susugatan ning pamakisama. Ganakan mula ring kapatad ming di Obispo Cesar Emilio, Oscar Celso at Jesus, apepaynawan naking kapayapan ng Kristo, at ding sablang mayango na biye. Abukod mong ika ing makibalo king kasalpantayanan da. Layon pamatulan mo lang tangal king sala ning lupa mo. Tayran mo la king kaganapan ning biye. King ligaya ning pangasubling mebye. Potang miras na kami king sepo ning pamaglakbe mi keti king yato. Matula mo kami sanang tanggapan king maligaya mong kakarinan banwa. Nung no kami manuknangan kambe mo manggaman king alanganga karin, kambe ng Maria ing Nuana Virgen na induning Diyos, kambe ng San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mong apostol lalong-lalo na i Santiago ding martir, kambe ri San Fernando, San Agustin at Beato Pedro Zuniga, at ding sablang banal, purian ng ponpaligayanda ka, king kapamilatan ng Jesucristong ginuming anak mo. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, ipangmayupayang tutu, kagumning Espiritu Santo, pupuryan dakat parangalan, manggaman kingalang angga. Pupuryan dakat parangalan, manggaman kingalang angga. Kambening maragula kapaniligan, King Diyos, sa malugod at malingap, kekat kanako, aos tamo kayangeni, kapamila taning panalangin na tiro ng Kristong kapatad tamo. Ikabos mo kami, king sablang marokoy pa. Malugod mong ipagkalubing kapayapan, king panahon mi. Ban king kasawapaning pakalulo mo.
parati kaming mitimawa king pamanalipan ning kasalanan, at pikabos kami nga lang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ang pon pagsadyan mi, ing panyatang ng mitmong ligayan ning talapangabos mi, i Hesu Kristo. Huling ke kayong kayaryan, ating kayo pa yan, ating ligaya, manggaman, kingalanganga. O ginuming Hesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mula sana babalikdan din kasalanan mi, nuning pansinan mo yung kasalpantayanan ning banal kapulungan mo, layon pamayapan ng ponpisan metongan mi agpangking kaburian mo, ikang mabibiyem pon mag-ari, panggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapaning ginuman tabi sana kapilan man kay kayo. At ke kaan timurin. King masayang paralan ni Dake tapongin ni king balang metong ing tanda ning kapayapan at pamikakapatad. Pakamalan kong kakaluguran, Nyo ing kordero ning Dios, Nyo'y Jesus ing anak ning Dios at ing anak ng Maria, Nyo'y Yesu Kristo ing magdalang kaligtasan king kikatamong kababan, Nyo'y ing milalako king kasalanan ning yato, mapapalad tamo'y katamong mayayaos king apunan ning kordero. Ginuyak matampang tanggap ke ko, dapat yagkas miya nga mano mo, kumayap na ako.
Manalangin tamo. O Ginoong Dios, mikatmuan king tula manibatan ganiting sakramento,
ipanigapumi. King kapamila taning pamakiwangis mi King Nuana Virgen Maria, maging tunay kami sanang talatukin ng Kristo, masigasig makiramdam ka rin nga mano na, at mililikas ka rin ni King dapat mi, itiaduan mi, King kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Makuyad mo pong announcement. Nung iyo po apansinan din, pasensya na po medyo melito ko. Matundo-tundo ko pa puling puyat po ng dingabak. Bigkamali po ketang rito ng koronasyon. Mumunaya po dapat. Pasensya na po tita, may nga po ka-require. My fault. I take full responsibility. Barugan nyo na ako mo po takalwal ko. At kadwa po, pasalamat ko po kay sponsor na po ng kikatamong. Wow, bala mo po, chuta aking Star Talk kanini. Sponsor po ng aking damit ngayong araw na ito, si Apong Telo. Palakpakan tayo po, Apong Telo. Amig masusi po king kayang kebaitan, anyang Lunes. Pampila ng birthday, Apong Telo, anyang Lunes. 90 years old na po, Apong Telo. Pangaditaya po, Apong Telo. Ban lalo ya pang makasuyo king Santa Iglesia, lipat king kayang karamdaman. Lalo ya pang maging inspirasyon kaya katamongan. Pakiyabot po Ate Litz, dakal-dakal pong salamat kang Apong Telo kaniting malagong imalan. May santing ko pa uli na ning malagong imalan. Dakal-dakal pong salamat. Ingginuman tabeya kaya kayo. At keka ang timuri. At bendisyonan na kayo ning Diyos sa mayupayang tutu. Kambeda rin kaya kayong pamilya. At ipagkalugnasan na yung pekamalala makapagnasan da rin kaya kayong puso, ingipa, inganak, ating banal espiritu. Umena kayo king kapayapan, makiwangis kanwa na Virgen Maria, talatuki, ing mumu ng talatuki, king dala ng Kristo. Salamat, King Diyos. Kaya pabengi po, mimingat ko po, king pamanuli. Pero, siyempre, ngayon